Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юр-вара, улма-ҫырлана тата ытти ҫимӗҫе сивӗтмӗшре усраҫҫӗ апатлантармӑшсенче. Прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра сыр пӗҫерекенсем, пулӑ ӗрчетекенсем нумайланчӗҫ. Фермер шкулӗнчен вуникӗ ҫӗнӗ усламҫӑ вӗренсе тухнӑ. Республикӑри чи яваплӑ спортпа туслӑ, тӑнӑҫлӑхра пурӑнакан пултаруллӑ тата ӗҫчен ҫемьесене палӑртрӗҫ. Кӗҫӗр вӑйлӑ ҫил тухнӑран Чӑваш Енри 4000 ытла ҫурт электричествӑсӑр тӑрса юлнӑ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫил ҫеккунтра 22, 25 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Ҫӑлав службисем муниципалитетсенче ирчченех ӗҫленӗ. Тӗплӗнрех Чӑваш Енри патшалӑх синкерлӗ лару-тӑру комитечӗ пӗлтерет. Ноябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче вӑйлӑ ҫил вӗрнипе сакӑр муниципалитетри 31 ялта Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Пӑрачкав, Етӗрне районӗсенче 3800 ытла ҫурт электроэнергисӗр юлнӑ. Электроснабженине юсас ӗҫре сакӑр техникӑпа сакӑр бригада ӗҫленӗ. Паянхи ултӑ сехет тӗлне электроэнерги кашни ҫуртра пур. Унсӑр пуҫне Шупашкарта светофор, йывӑҫсем хуҫӑлса ҫӗр ҫине ӳкнӗ, ҫӑмӑл машина сиенленнӗ тӗслӗхсем те пур. Телее, пушар тухнӑ, ҫын сиенленнӗ тӗслӗхсем ҫук. Ҫемье ҫӗршыв тӗрекӗ. Ҫирӗп ҫемье пурнӑҫри чи хаклӑ пуянлӑх. Ҫыннӑн шанчӑклӑ тӗрекӗ ҫирӗп ҫуначӗ. Ҫемьери ӑшӑлӑхпа хаклама ӑнланупа ҫепӗҫлӗхре пурӑнас, ачасене пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗ ҫине тӑратнӑ май вӗсемшӗн тӗрев пулас. Тата ҫемьесенчи ытти ырӑ тӗслӗхсене анлӑрах сарас тӗллевпе республикӑра ҫулсерен Ҫулталӑк ҫемйи конкурс иртет. Конкурса хутшӑнакан кашни ҫемье ыттисемшӗн тӗслӗх. Вӗсем ӗҫре те хастар, спортпа та туслӑ, йӑла-йӗркене тимлеҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫемйи конкурс пултаруллӑ, хастар та ӗҫчен ҫемьесене пӗр пысӑк уява пӗрлештерчӗ. Хӗвел хӑй ӑшшине ҫӗр ҫине еплерех сапалать, аттепе анне те хӑйсен чун-чӗре ӑшшине ачасене парнелеҫҫӗ. Вӗсен тӗреклӗ ҫуначӗ айӗнче ачасем шикленмесӗр ӳсеҫҫӗ, пур енлӗн аталанма пултараҫҫӗ. Ҫемье ӑшши, пурнӑҫ тӗрекӗ, палӑртаҫҫӗ конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ хастар ҫемьесем. Эпир, паллах, кӑмӑлпах хутшӑнатпӑр. Яланах хавас ун пек хутшӑнусене ҫыпҫӑнма. Яланах кӑмӑлпа хутшӑнатпӑр. Пирӗн ҫемье вӑл пирӗн пуянлӑх. Пирӗн ҫемьере алла-аллӑн тытӑнса пыни, кашни пӗр-пӗрне ӑнланни, йывӑр вӑхӑтсенче пӗр-пӗрне пулӑшса тӑни. Вӗсене вӗрентетпӗр мӗн пӗчӗкрен юрра-ташша, ӗҫе. Пӗрле вӗсемпе пӗрле пӗтӗм ҫӗртре участвовать тӑватпӑр ӗнтӗ. Ҫемье вӑл пӗчӗк тӗнче. Кашни ҫемьере хӑйӗн йӑли-йӗрки пур. Кашни кил-ҫуртра ҫемье ӑшши упранать. Уява хутшӑнакан кашни ҫемье туслӑха ҫирӗплетес, кӗҫӗннисене ашшӗ-амӑшне, аслисене хисеплеме вӗрентес, ӗҫе хӑнӑхтарас тесе тӑрӑшать. Хаваспа хутшӑнатпӑр кун пек конкурссене. Килти ҫемье пулӑшать пире. Конкурса хутшӑнакансен шучӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал ҫеҫ ҫак конкурсра хутшӑнма 100 ытла ҫемье заявка тӑратнӑ. Чи хастаррисем паян сцена ҫинче. Вӗрентекен, тухтӑр, культура, промышленность тытӑмӗнче вӑй хуракан хастарсем. Ырӑ йӑласене упраса ламран лама парса пыракан ҫемьесем яланах тӗслӗхре. Ӗҫ династийӗсем профессие суйласа илсе ҫӗршер, икҫӗршер ҫул йӑх ӗҫне малалла тӑсаҫҫӗ. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхӗ вара пӗр-пӗрне ӑнланни, пӗлтереҫҫӗ тӗслӗхлӗ ҫемьесем. Ӑнланма тӑрӑшатӑп. Хам та ача пулнӑ вӗт-ха. Хам ача чухне мӗн тунӑ, вӗсене те итлетӗп. Хам ҫав вӑхӑтра вӗсене итлесе пӗр каласа илетӗп кирлӗ ҫӗрте. Атьсемпе ҫакӑн пек малалла та пултаратпӑр. Хамӑр кӑна мар, атьсем пултарулӑхӗшӗн ҫакӑнта ҫитсе тӑтӑмӑр. Атьсем маттур. Тӗрӗслӗхпе пурӑнмалла ҫыннӑн. Тата ачасене кӑштах ӗҫе хӑнӑхтармалла. Вара ҫавсем пулсассӑн Ачасем те малалласем тӗрӗс ҫул ҫине тӑмалла, ман шутпа. Уявра тӑлӑх ачасене чун ӑшӑлӑхне парнелеме пултарнӑ. Ҫирӗплӗ ҫунат хӳтти айне илекен ҫемьесен пысӑк пӗлтерӗшӗ пирки палӑртса хӑварчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисем мӗн пӗчӗкрен хӑйсен тӗпренчӗкӗсене юрра-ташша хӑнӑхтараҫҫӗ, пултарулӑх ӗҫне явӑҫтараҫҫӗ. Теприсем вара ӗҫпе пӗчӗкренех туслаштараҫҫӗ. Кузьминсен ҫемйи вара мӗн пӗчӗкрен виҫӗ ывӑлне те ырӑ ӗҫ тума, ҫынна пулӑшма хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Ку конкурс, паллах, пирӗншӗн пӗрремӗш пулчӗ. Кӗтмен ҫӗртен пулса тухрӗ тата. Анчах та эпир хатӗр темелле-и, мӗншӗн тесен пушартан сыхлас ӗҫпе эпир тахҫанах ӗҫлетпӗр. Вӑл мӑшӑр пожарный пушар хуралӗнче ӗҫленӗ пулнипе питӗ ҫывӑх пире ҫак ӗҫ. Эпир ачасене, халӑха ҫӳресе, листовкӑсем валеҫсе пушартан мӗнле сыхланас, кил-ҫурта мӗнле упрас ӗҫе хӑнӑхтаратпӑр. Пултаруллӑ ҫемьесене тӗрлӗ номинацисенче чысларӗҫ. Спорта кӑмӑллакансем, туслӑ ҫемье, пултаруллӑ, ӗҫчен ҫемье тата ытти те. Паян вӗсем кашниех ҫӗнтерӳҫӗсем. Шӑпа вӗсене чи хаклӑ пуянлӑха, ҫемье ӑшшине, ытарайми тӗпренчӗксене парнеленӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Хӑвӑн ӑсталӑхупа тӗнчене илемлет. Ҫапларах янӑрать WorldSkills ӑмӑртӑва чӗнсе калани. Чӑваш Республикин ҫамрӑксен тӑххӑрмӗш ҫул ӗнтӗ ҫак проекта хутшӑнса хӑйсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ. Финал пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх кӑҫал ҫамрӑк профессионалсен тӑххӑрмӗш наци чемпионатӗнче Чӑваш Енри пӗрлештернӗ ушкӑн сакӑр медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫӗршыври 61 регион хушшинче пирӗн регион вунвиҫҫӗмӗш вырӑнта. Кӑҫалхи чемпионата ҫӗнӗлӗх нумай кӗртнӗ. Ҫамрӑксем 17 компетенципе тупӑшнӑ. Яшсемпе хӗрсем хӑйсене робототехникӑра, электроникӑра, апат пӗҫерес, тимӗр хӗртсе шӑратас, кӑмака тӑвас ӗҫре тӗрӗсленӗ. Шӑпах ҫак компетенцисенче тупӑшакансем кашни ҫул нумай. Кӑшӑллӑ вирус алхаснине шута илсе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ӗҫ профессийӗсен чемпионатне хутшӑнакансемпе видеоконференци мелӗпе калаҫрӗ. Конкурсра палӑрнӑ Чӑваш Енри экспертсене вӑтам професси паракан ҫичӗ вӗрентӳ учрежденин Студенчӗсемпе вӗрентекенӗсене чысларӗҫ. Ӑмӑртура Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнӗ виҫӗ ылтӑн, икӗ кӗмӗл, виҫӗ бронза медаль илме тивӗҫ пулнӑ. Унсӑр пуҫне 12 яш-кӗрӗме профессионализмшӑн медальонсем парса чысланӑ. Ӑмӑртусенче ҫак юхӑм самай аталанса пынӑ май, паллах, ҫамрӑксен нумайрах та нумайрах интерес пулса пырать ҫак юхӑм патне. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе ӑмӑртса ҫамрӑксем, паллах, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем, майсем ҫак хӑйӗн профессисене пурнӑҫа кӗртсе пымалли меслетсене ман шутпа тӗпчесе пурнӑҫа кӗртме вӗренсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак юхӑма, паллах, малалла самаях аталантармалла. Пирӗн Раҫҫей Федераци команди те тӗнчере те пӗрремӗш вырӑн йышӑнни ман шутпа пире те хавхалантарать, ҫамрӑксене те хавхалантарать тесе ӗненсе тӑратӑп эп. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, Чӑваш Республики правительстви ҫак юхӑма пӗтӗмӗшле пурнӑҫа кӗртсе пыма тивӗҫтерсе пыратпӑр. Мала та ҫавӑн пек шухӑшсемпех пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен теҫҫӗ. Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе шӑпах та алла хушма специальноҫ илме май пур. Программӑпа килӗшӳллӗн аслӑ ӑрури ҫынсем чир-чӗре пула ӗҫе ҫухатнисем тата пӗчӗк ачапа килте ларакан аннесем квалификаци шайне ӳстерме, ҫӗнӗ ӑсталӑха алла илме, услам ӗҫне хӑнӑхма пултараҫҫӗ. Кашни тытӑмра паха специалистсем вӑй хумалла. Алла диплом илекенсем те кашниех хӑйӗн ӗҫне пӗлсе, юратса пурнӑҫлакансен шутӗнче. Демографи наци проекчӗ пулӑшнипе вара вӗсем ӑсталӑха ӳстереҫҫӗ. Ӗҫе ҫухатнисем вара пӗлӳ пулӑшнипе ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне те тупма пултараҫҫӗ. Ӗҫсӗр юлнисем вӗренме килнӗ хушӑрах нумайӑшӗ ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Паян та вӗренсе тухнисемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн пӗлтӗм, диплом иличченех вӗсем ӗҫе вырнаҫнӑ. Хӑш-пӗрисем пӗр ӗҫрен тухса тепӗр ӗҫе куҫнӑ. Ҫӗнӗ пӗлӳсем илсе малалла кайса лайӑхрах пурӑнма шанса пыраҫҫӗ. Паянхи кун Чӑваш Республикинче чӑнах та питех те нумай халӑха ҫынсене малалла кайма, малалла вӗренме условисем туса панӑ. Паянхи кун республикӑра демографи наци проекчӗпе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Программӑпа усӑ курса студентсем тӳлевсӗр ҫӗнӗ пӗлӳ пухма пултараҫҫӗ. Экономика тата укҫа-тенкӗ, психологи, юриспруденци тата паянхи кун ыйтакан ытти паха профессие кунта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн илме май пур. Дипломлӑ пулнисем вӗрентӳ шайӗпе кӑмӑллӑ. Малалла ӗҫлеме ӗнтӗ ҫакӑнта пире вӗренни пулӑшасса шанатпӑр хамӑр ӗҫсенче. Ҫавӑн пекех питӗ пысӑк тайма пуҫ калас килет. Ҫак Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек филиалсем уҫнишӗн ҫав программӑпа эпир хамӑр пӗлӗве пысӑклатса, квалификацисене пысӑклатса, хамӑр ӗҫсенче усӑ курса ҫавӑнпа малалла ӗҫлесе Чӑваш Республикине малалла усӑ парасса шантаратпӑр. Республикӑра ертӳҫӗ лавне туртакансем те куллен хӑйсен ӑсталӑхне туптаса пӗлӳ шайне ӳстерес тӗллевлӗ. Пухнӑ пӗлӳ вара ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме те пулӑшать, палӑртаҫҫӗ вӗренсе тухакансем. Демографи наци проекчӗпе усӑ курса хамӑн валли ҫӗнӗ специальность алла илме пултарнӑшӑн. Ҫак пӗлӳ, паллах, мана хам туса пыракан куллен кунхи ӗҫре самаях пулӑшса пырӗ. Алла диплом илекенсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та саламларӗ. Малашне те шанса панӑ тивӗҫсене ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама ҫирӗплӗх, вӑй-хал сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Роза Деменцова, Юрий Марков. Услам ӗҫӗнчи вӑрттӑнлӑхсене тӗпчес текенсем ҫак енӗпе хӑйсен ӑсталӑхне аталантаракансем фермер шкулӗнче пӗлӳ пухрӗҫ. Патшалӑх шайӗнчи вӗрентӳ проекчӗ пулӑшнипе ҫак кунсенче Чӑваш Енре 20 вӗренекен алла диплом илчӗҫ. Усламҫӑсен ӗҫ-хӗлӗпе тата вӗсен малашнехи тӗллевӗсемпе регион ертӳҫи Олег Николаев та паллашрӗ. Фермер шкулӗ Чӑваш Енре пӗрремӗш ҫул ӗҫлемест. Пӗлтӗр те ҫак вӗрентӳ проекчӗ пулӑшнипе 27 усламҫӑ ҫӗнӗ пӗлӳллӗ пулса хӑйсен ӗҫӗсене аталантарма хавхалану илнӗччӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗсем куҫ умӗнче. Пуҫарӑва кулленех ӳстерсе пыракан 12 фермер кӑҫал тӗрев укҫине илме тивӗҫ пулнӑ. Ҫак енӗпе вӗсене пулӑшма Чӑваш Ен Правительстви те тӗрлӗ программӑсем йышӑннӑ. Ӑнӑҫлӑ усламҫӑсенчен ырӑ тӗслӗх илекенсем Фермер шкулӗн ҫӗнӗ юхӑмӗнчен вӗренсе тухакансем икӗ уйӑх парта хушшинче ларса тӗрлӗ производствӑна ҫитсе курса хӑйсен ӗмӗчӗ-тӗллевӗ патне ҫывӑхланнӑ хастарсем. Ҫӗнӗ юлташсем тупӑнчӗҫ. Тата пулӑсем мӗнле тӗрӗс ҫитӗнтермелле, мӗнле упрамалла, мӗнле унпа усӑ курмалла, ҫавна вӗрентрӗҫ. Ҫавӑн пирки та вӑл маншӑн питӗ лайӑх япала тесе шутлатӑп. Тата ман хамӑн ачасене вӗрентсе пымашкӑн, йӗркелесе пымашкӑн вӑл тепӗр ен, тепӗр тепӗр ҫул. Палӑртнӑ шкулӑн ҫӗнӗ юхӑмӗнче хальхи технологисем пулӑшнипе сыр туса илес вӑрттӑнлӑхсене тӗпченӗ тата аквакультура усламӗ енӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкернӗ. Валерий Григорьев усламҫӑ темиҫе ҫул ӗнтӗ пулӑ ӗҫӗпе тӑрӑшать. Фермер шкулне те вӑл ҫак енӗпех аталанма килнӗ. Пӗр алӑк вырӑнне тӳрех икӗ алӑк уҫӑлнӑ ун умӗнче. Пулӑ тӗтӗмлени, тӑварланипе ӗҫленӗ ҫӗрте мана ҫак сыр туни ытларах килӗшсе карӗ-ши темелле. Вӗренни ҫӗнӗлӗх. Вӑл вот ман ҫакӑнта каласа хӑварас килет, питӗ вӑйлӑ ен ҫак шкулта. Вӗсем пире илсе карӗҫ ҫӗнӗ производствӑсене. Эпир пултӑмӑр Истра хулинче. Ҫирӗп те тӗреклӗ хресченпе фермер хуҫалӑхӗсем йӗркелес тӗллевпе пуҫарнӑ проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ аталанать. Ҫулталӑкра ҫеҫ фермер шкулӗнче 54 усламҫӑ пӗлӳ илме пултарнӑ. Чи кирли – ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме кӑсӑклӑ та усӑллӑ пултӑр тесе тӑрӑшмалла. Ҫак усӑлӑх пуриншӗн те, ӗҫлекенсемшӗн те, халӑхшӑн та пулмалла, палӑртрӗ регион ертӳҫи Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов. Ҫӗнӗ ҫулччен 30 кун юлчӗ. Кашни ҫемье сӗтеле тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе пуянлатать. Пахалӑхсӑр апат-ҫимӗҫ ҫын сывлӑхӗшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫакна сирес тӗллевпе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин прокуратура ӗҫченӗсене суту-илӳ ҫурчӗсенче тӗрӗслев ирттерме хушнӑ. Чӑваш Енри лавккасене те паян прокуратура ӗҫченӗсем ҫитрӗҫ. Вам какие документы нужны? Товаротранспортные документы на э, вашу продукцию, которую вы реализуете. Прокуратура ӗҫченӗсене пур документ та кӑсӑклантарать. Саккуна пӑхӑннине вӗсем кашни хутрах тимлеҫҫӗ. Таварӑн, апат-ҫимӗҫӗн усӑ курмалли срок тухманнине, упрамалли йӗркене пӑхӑннине тата ытти те. Тӗрӗслекенсем малтан таварсем мӗнле упранине, тирпейлемелли хатӗр-хӗтӗре ӑҫта тытнине пӑхрӗҫ. Порченый инвентарь почему здесь так хранится? Место у вас выделено для хранения уборочного инвентаря? Есть. Тӗрӗс апатланнинчен ҫынсен сывлӑхӗ килет. Эппин, лавкка сентрисенче паха ҫимӗҫ пулмалла. Юлашки вӑхӑтра пӑнтӑхнӑ апат-ҫимӗҫ ҫисе шар куракансем сахал мар пулнӑ. Ҫакна кура саккуна тимлекенсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Калинин прокуратурӑри ӗҫченӗсем республикӑри лавккасене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсенче закон пӑснӑ тӗслӗхсем пур. Сӑмахран, улма-ҫырла ҫырни, сӗт-ҫу продукци холодильниксенче упраманни, хӑш-пӗр таварӗсем маркировка лартманни. Тӗрӗслев малалла пырать. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче эпир туянакансемпе те калаҫрӑмӑр. Хӑйсен пӑшӑрханӑвне вӗсем пире каласа кӑтартрӗҫ. Хаклӑрах-ха вот пире пенсионерсене йывӑртарах. Ну, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кӑштах илетпӗр, мӗн тӑван, кашни кун хырӑм выҫать. Ҫимӗҫ пахалӑхӗ тивӗҫтерет-и? Тивӗҫтерет, вроде йӗркеллех. Пысӑккисене курман. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Хоккей яланах хӑюллисен, хастаррисен вӑййи шутланнӑ. Паян ҫак спорт тӗсне юратакансем чӑн-чӑн уяв. Сывлӑх енчен хавшаккисем те урана коньки сырса пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫывӑхрах паллашрӗ. 35-мӗш номерпе каток ҫине тухсан Даниил Питеркин хӑйне питӗ ирӗклӗ туятӑп тет. Чи малтан сусӑрсем валли йӗркеленӗ ушкӑн ҫинчен вӑл тус-тантӑшӗнчен пӗлнӗ. Икӗ-виҫӗ уйӑхран ҫак спортсӑр пурӑнайми пулса тӑнӑ. Уйрӑмах ӑна ытти хуласенче иртекен ӑмӑртусене ҫӳреме килӗшет. Ҫӗнӗ пӗлӗшсем тупӑнсах тӑраҫҫӗ тет. Сывлӑх енчен хавшакрах пулин те ҫитӗнӗвӗсем вышкайсӑр. Мӗнле реабилитаци пек эп кунта килнӗ. Ман плансем пулман, что эп спортсмен пулса каяп мӗне. Просто эп кунта килнӗ для, ну, поддержка физической формы, так скажем. А кайран ҫавӑн пек ҫӳреме пуҫланӑ та мана питӗ килӗшсе кайнӑ. Швецире ҫуралнӑ следж-хоккей тӗсӗ юлашки ҫулсенче ытти ҫӗршывра та вӑй илнӗ. Чӑваш Енре те чылай ача ҫуна ҫине ларса алла клюшка тытса шайбӑна тӑшман хапхине ҫапса кӗртме тӑрӑшать. Владимир Петров нумай ҫул ӗнтӗ тӗрлӗ хоккей командисемпе ӗҫлет. Атӑл, Юман, Метеор кашнинех асӑнса пӗтерме те ҫук. Кашни ушкӑн хӑйне евӗрлӗ, япӑх куракансене те хоккей выляттарма пуҫланӑ. Никама та каялла ҫавӑрса ямастпӑр, пурне те йышӑнатпӑр хамӑр туслӑ ҫемьене, тет вӑл. Даниил Блатаев Чӑваш Ене Мускавран куҫса килсен хӑйӗн йӗри-тавра сусӑрсене пухса вӗсене ҫак вӑйӑ ӑсталӑхӗпе паллаштарма пуҫланӑ. Ӑна йывӑр ӗҫре ашшӗ-амӑшӗ пулӑшнӑ. Паянхи кун та вӑл вӗсене тав туса пӗтереймест. Чи ҫунатлӑ ӗмӗт вара 2026 ҫулта иртекен Паралимп вӑййисене хутшӑнасси тет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Надежда Макашина, Сергей Емельянов. Туслӑх тӗнчере чи хакли теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та туслӑ пулсан кирек мӗнле ӗҫе те пурнӑҫлама та, тӑшмана парӑнтарма та пулать. Чӑваш Енре 128 тӗрлӗ халӑх туслӑ пурӑнать. Кашниех хӑйӗн уявне паллӑ тӑвать. Паян республикӑри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче Сири культурин кунӗ иртрӗ. Уяв чӑваш ташшинчен пуҫланчӗ. Чӑваш тата Сири халӑхӗсем туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта республикӑри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче Сири культура центрӗ хута кайнӑ. Чӑваш Енре Сиринчен килнӗ 140 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ кунта аслӑ пӗлӳ илме килнӗ. Вӗренсе тухсан чылайӑшӗ кунтах юлнӑ, ӗҫе вырнаҫнӑ, ҫемье ҫавӑрнӑ. Хӑшӗ-пӗри чӑваш хӗрӗсене качча илнӗ. Ҫак уяв пуҫланчӗ ӗнтӗ куравран, выставка тетпӗр. Чӑнах та, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Сергей Александрович Блохин 95-мӗш, 97-мӗш ҫулсенче командировкӑра пулнӑ Сири Республикинче. Вӑл унта питӗ нумай ӳкернӗ картинӑсем. Картинӑсенче Сири Республикин ҫут ҫанталӑкне, халӑхне, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне сӑнланӑ. Уявра ал ӗҫ ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗпе, Сири халӑхӗн историйӗпе, йӑли-йӗркисемпе паллашма май пулчӗ. Апат-ҫимӗҫне вара тутанса та пӑхрӗҫ. Ҫак уявсем халӑхсен хушшинчи туслӑха тата та ҫирӗплетессе шанаҫҫӗ кунта пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Артемьева, Георгий Кривошеин. Чӳк уйӑхӗн пӗрре ҫирӗмӗшӗсенче республикӑра кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут Пӗтӗм чӑвашсен Асам кинофестивалӗ иртет. Коронавирус алхасне шута илсе кинофестиваль Чӑваш кино YouTube-каналта та ӗҫлӗ. Ун пӗтӗмлетӗвӗсемпе килӗшӳллӗн режиссерсене, операторсене, сценари авторӗсене кӑна мар, артистсене те хавхалантарӗҫ. Кинофестивале 12 вӑйӑллӑ фильм, тӑхӑр илемлӗ документаллӑ, ҫавӑн пекех 12 документаллӑ фильм тӑратнӑ. Фильмсене Чӑваш кино YouTube-каналта кашни кунах 14 сехетре раштав уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗччен кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш кино ӳнерне пысӑк тӳпе хывнӑ фильмсене ятарлӑ номинаципе палӑртӗҫ. Чи лайӑх илемлӗ фильм, чи лайӑх документаллӑ фильм, чи лайӑх кӗске метрлӑ фильм, чи лайӑх анимаци фильмӗ тата ытти те. Пулӑ паха та усӑллӑ ҫимӗҫсен шутне кӗрет. Пулӑ ҫӑвӗ тата ытти усӑллӑ витаминсем сывлӑха ҫирӗплетме те пулӑшаҫҫӗ. Камчатка тӑрӑхӗнчен илсе килнӗ пулӑ, вӑлчи тата унран хатӗрленӗ ытти ҫимӗҫ уйрӑмах паха. Пулӑ кӑмӑллакансем шӑпах та ҫывӑх вӑхӑтра Камчатка тӑрӑхӗнчен кӳрсе килнӗ апат-ҫимӗҫпе сайланма пултарӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Камчатка пуллисем курав центрӗсем паха, усӑллӑ та тӗхӗмлӗ тӗрлӗ ҫимӗҫпе пуян. Пулӑ таврашне кӑмӑллакансене кишуч, лосось, омуль, семга тата ытти тутлӑ пулӑсене сӗнеҫҫӗ. Уйрӑмах чавыча пулӑ чылай туянакан кӑмӑлне каять, палӑртаҫҫӗ сутӑҫсем. Хит продажи у нас чавыча. Пурте кӑмӑлласа туянакан пулӑ вӑл пирӗншӗн чавыча. Питӗ ҫемҫе те тутлӑ, ҫӑварта ирӗлет тейӗн. Вӑл питӗ усӑллӑ. Хӑй тӗллӗн ҫитӗннӗ пулӑ ятарласа ӳстермен. Пӗр-икӗ пӗчӗк татӑк ҫисенех организм усӑллӑ та паха витаминсемпе пуянланать. Чавыча – лосось йӑхӗнчи пысӑк паха пулӑ. Лосось ҫемйинче патша пуллийӗ теҫҫӗ ун пирки. Ахальтен мар. Ӑна ятарласа ӳстермеҫҫӗ, вӑл хӑй тӗллӗн тинӗсре ирӗклӗн ҫитӗнет. Ҫакна май вӑл ҫуллӑ ҫемҫе какайпа палӑрса тӑрать. Чавыча пуллин вӑлчи Б, С, Д ушкӑнри витаминсемпе, йодпа, фосфорпа пуян. Вӗсем куҫшӑн, сыпӑсемшӗн, юн тымарӗсемшӗн питӗ усӑллӑ. Чавыча пулӑ вӑлчине те кунтах туянма пулать. Вӑл шултра та пысӑк пӗрчӗллӗ. Пуллисем те пӑхма кӑмӑллӑ. Хӑш пулли ҫине пӑхан, хӑш илме кӑмӑл пур. Мӗнле каласан, пуллисем ӗнтӗ ҫисе курман ҫак пулӑсене хам паян кунтан. Ну, ҫисе пӑхас пулсан илемлӗ курӑнать, ҫиме пулать. Пулӑ юрататпӑр, питӗ лайӑх, организм валли усӑллӑ. Пӗтӗмпе куравра 35 тӗрлӗ пулӑ тӑварлани те, сивӗлле е вӗрилле тӗтӗмлени те пур. Пулӑ тӗтӗмленӗ чухне ҫут ҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑхпа усӑ кураҫҫӗ. Улмуҫҫи, ҫирӗк тата чие вуттипе тӗтӗмлеҫҫӗ. Ҫакӑ усӑллӑ ҫусене упраса хӑварма пулӑшать. Пулӑ тутлӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ тӗтӗмленсе тухать. Камчатка пуллисем питӗ тутлӑ. Эпир ну ик уйӑхра пӗрре илсе ҫиетпӗр. Ҫӗн ҫула икра илетпӗр яланах. Усӑллӑ. Унта мӗн кӑна ҫук, омега, вон. Рыбий жир, омега-2, омега-5. Ну, ман упӑшка юратать скумбри. Эп юратап самый хаклине. Мӗнлине кӑмӑллатӑр-ха? Вот палтус жирный. Ку е вӑл пулла туяниччен сутуҫӑсем тутанса пӑхма сӗнеҫҫӗ. Туяннӑ пулла вара шӑнтма та юрать, вӑл та чылай вӑхӑт упранӗ. Камчатка пулли курава ҫитсе курас тӗллевлисене хулаҫум автовокзалӗ урамӗнчи пӗрремӗш Г ҫуртра хапӑл пулӗҫ.